baksa buksu ang sakjak sakufur ang naithok ne baksa buksu belenga etitur phunai batongo nini mukhang kufur sakjak bai chalarok nokhung khaya men kan ini bekas kaham nango haya deba dalra bekas kaham nango haya deba bekha kaham khai jotono kaham dunia kaham tei kaisa ko jara long distance ngi tongnai kajere pai siniti prasok sabul ganang tongba haya da siniti prasok sabul ganang tongba baksa buksu kai phatar haste o thangne kamma khayo o jara wangke siniti prasok buri rokta bui dofani borok ni kokno saya siniti prasok dofarok siniti prasok dofa ti prasok dofani buri rok baksa buksu busai nogo kare khai duan thangana moi painani ni sawai nai yango busai kol nai singi tongo afron khai tamo kol khai nai khang tamo kol khayani kol khai nai khang khino waiting sabe kok sangka jati busno sorawai